Naidlaw lang ko di sa inyo hospital kay 6 years din ang nasa ang daughter ko. Hindi, wala pa to na develop pero yung sini. Dito ko ito tumakwa. Okay. Okay. Boardroom. Treasury. Sige, Miko. Video na ka para ma-promote ka. Enjoy ka. Oh, ara. Ara. Okay. Naidlaw ko sini nga stairs. Nagwapo na gid. Dayjoy-an, this was your hospital for 6 years in Dayjoy-an. Oh, nag-improve na gid ka yung doctor's hospital, oh. Hindi talaga gwa sirado, daday. Oo. I would like to commend the Doctor's Hospital and its CEO, Mr. Leroy Tad-E, as well as his better half, my classmate, Miss Josie Tad-E. Miss Josie Maravilla Tad-E nga nag-improve a great deal. The Doctor's Hospital has improved a great deal for the past few years. Katunta na lang. Yeah, gainulan subong. Ano? Friday. Rainy Friday. Akwaon ko na lang to dahil sa lakyan. Na dayjoy ano, katahom na gid sang Bacolod Doctor's Hospital. Kita nagsala ang adri tagin pa-check si mother. Hallelujah. Okay. Okay, guard. Nami ang gaban di obra mo. Nami ang gaban di obra mo. Oh. Lapit kami sa Bamsi, diri kami ya. Diri kami ya kay parinti na din namo nang. Kag may history niya namin eh. Namin na di. Diri kin nagkalatao duwa namong kabata, diri kin panganak sang una. Galing kayo, ay siya ka park na kayo. Thank you, kid.